Onde apa-apa nan sadang di hati, calilah kami pa nan lah mati lame. Barang di rumah lah bitandih laden jua pabali bareh, awak nan bansai panduah malele, urang nan kayo galak lakeke. Onde apa-apa nan sadang mamaci, calilah kami pa nan mati tak sapi. Mencari pipi sama nasari, utang banyak utak pani, anak marenge kamalo sakit, amoden minum ube rangi. Di malau tak indah kasaki, harang go barang kian malangi, nan apa-apa sibuk jo politik, sibuk jo karir, sibuk jo partai, sedangkan kami mati marasai gilo manjua jo manggadai. Kama badan kabat tenggang suwok kida den bahutang anak sakit marang-harang. Oi latat dilantang onde apa-apa, jadilah kami rasonyo badan ma lasa paru mati. Do alay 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 bare ina ado bahutang latiyok kadai. Do alay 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 sampai na ado golyang sajo lencek patai. Do alay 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 tingkat binti malanjo tadi mola sore carai. Ibu sedang balik mak ganti anu. Oh yeah.